Kadang pas puasa, yang capek itu bukan cuma badan, tapi juga kebanyakan senyum, ketemu orang, ketawa kecil, sopan terus, nggak kerasa. Seharian senyum dan ngomong seperlunya. Suara ditahan, nafas dijaga, tenggorokan ikut kerja pelan-pelan. Pas sore atau malam, baru kerasa tenggorokan agak tegang. Bukan sakit, tapi kayak capek dipakai seharian tanpa disadari. Sekarang, aku jadi lebih perhatian sama diri sendiri. Setelah seharian ketemu orang dan jaga sikap, aku rutin konsumsi madu gurafit sebagai pendamping kecil selama Ramadan. Madu gurafit dibuat dari madu hutan murni, dipadukan dengan jahe, jeruk nipis, kayu manis, dan daun saga. Rasanya manis, ada hangatnya, dan nyaman di tenggorokan. Biar senyum tetap tulus, tenggorokan tetap nyaman, madu gurafit redakan batuk, legakan nafas. Kalau kamu sering puasa sambil ketemu banyak orang, cek madu gurafit sekarang. Klik link di bio atau keranjang kuning dan pastikan pilih produk yang asli ya.